croeso i episod arall o crib25 ag x1cwl. Tro mae'r ydyn ni yn fynd i trio wneud y Nether Portal sy'n pwysig i ni. Hys, da ni trio fynd i'r Ender heddiw. Iawn. So, ti'n mynd i creu yn Nether Portal crib25? Ynddo. Iawn, hwn anodd i deall beth i bob dim. Hys, pob dim Candy. yn Mae'n sy'n cool, no? So, rydyn ni ar Candy Edition. So, chi'n meddwl bod mae hynna'n odd. O, mochyn di hwn. Ew, mochyn! A mynd edrych yn cool. O, di eisiau. O, lle mae o? O, sbio John, chocolate. dwi angen trio O, wneud Ender cool. Portal. Dim ond candy. TNT! O, be mae o? TNT! Mynd yn sweet. Awesome! Dwi'n mynd i... Paid! Dwi'n mynd i Candy Mines. Cool. Candy Mines. Iawn, dwi efo dim byd. Iawn, maen nhw lava piws. Ond dwi angen... sut da ni fynd i wneud yr Ender Portal yma? Mae'n trwy ffeindio fo. Mae'n anodd i ffidio blocks fi. Oes wedi Ew, be yn di mos. Ew! Ew! Buwch di o. O, gafod y mochyn. Ew, mae mochyn ar gwynab. Decorations. Lle mewn hwn? Iawn, ni'n meddwl hynna. Ie. Ni'n meddwl oedd ar stones, be amdan decorations. Lle mae o? Dwi'n gwybod. Dwi'n gallu ffindio. O, dwi wedi ffeindio bang o chocolate. Chocolate. Ydy o'n fyma? Na? Sut nes i ffeindio fo tro dwytha? Fi siŵr ar transportation. Be? Daylight sensor. Dwi'n siŵr Dwi'n yn meddwl, meddwl. dwi'n meddwl transportation bydd o. Iawn, lle mae O, be di enw fo? Be di enw fo? Mae transportation. Pwnt, sadw. Be di enw fo? Ers dwi'n transportation. Dwi'n gwybod. Reswm. Hynny. Be ti wedi ffeindio? Na, angen i. Iawn. Materials, food. The mortar, ia. Iawn. Na. Be? Fyma. End portal frame. Hwna di o. Dwi'n ffeindio fo. O, cool. Ce, dechrau neud o to. O, cool. Da. Dwi'n fel mae'n. Iawn, dwi'n mynd i fyny. Iawn, so 1, 2, 3, 4, 5. Ydy. 1, 2, 3, 4, Dwi- 5. Dwi fyny bryn. 2, 3, 4. O, dwi wedi ffeindio... Dwi'n meddwl dwi yn the portal arnach ni. Okay. O, sbia! Dim yn gwahanol. Dwi byth di weld candy texture pack de. Iawn. Dwi angen neud yn beth. Dyma y mortar. O, mae mot chdi'n mynd off. Yndi. Mae'n oce. O'n i'n mynd i deithio chdi, ond... Ie. Iawn. Dwi'n mynd yna. Oops. Mewn bwti. Iawn. Reit. Dwi'n neud o'n dy. Buwch. Dos o'na. Lle mae dy fi? Dwi'n hwn. Iawn, so... Iawn. Eye of Ender di o. Dwi'n siŵr hwnna di enw fo. Eye of Ender. Iawn, Eye of Ender. Eye of Ender. Ie, Eye of Ender di o. Ddim am hwnna. Am hwnna di o. Hwn. Na. Dwi'n meddwl hwnna, lle? Na, hwnna. Ar hwn mewn. Struggle. Lle mae o? Fynd i lawn? Na. Be di hwnna? Hwn. Ender pearl. O. Eye of Ender, dwi'n gael o.
Moch? Wow. Iawn, dwi'n trio ffeindio rhywbeth. Iawn, dwi jyst angen checio fy yma. Iawn. Lle mae dy? Iawn, dwi'n mynd ffeindio fo. Lle yma dio? Iawn, ti angen roed lava tu fewn. Dwi'n meddwl. Iawn, dwi wedi gwneud bob dim, ond dwi heb di roed lava. Lava, lle wyt ti? Lle mae o? Yma? O ia, fy mama. Ond lle? Oce, dwi efo ffôn gwneud I ffeindio fi iawn. Edrych i'n lawer. Edrych i'n lawer. Disgwyl am funud, disgwyl. Iawn, Lle golden apple. O, dwi dallt. O, lle mae o? Dwi angen ffeindio fo. O, be dwi'n chwilio am eto? O ia, lava. Lava. Donuts. O, iawn. Bewl. Iawn, dwi'n gallu ffeindio lava. Ond dwi efo ffôn gwneud I ffeindio fi. Dwi'n meddwl wneud I ffeindio fi os O, dwi'n lava. Lle mae lava, lle mae lava. Dwi jyst yn trio ffeindio. Lle wyt ti? O, dwi'n gwybod. Ffeindio ti. Hwna. Hwn? Ia, hwna. Oce. Ia. Rabbit food. Be? Lle oedd o? Trio hwna. Fynd yn top. Fynd yn top. Milk. Ia, lava di hwna. Lava. Be di hwna ta? Dwi'n meddwl bucket di o. Ia, dwi'n siŵr. O, dwi'n mor ti. O. Iawn, just buckets. Cacan. Oce, llenwi fo gyd. Na, dydy'n mynd I gweithio. Be wyt ti? Be sy'n ma hwn wedi gweithio? Ce, so... No, mae'n da survival, ti'n gallu neud o. Na, neud o. Neud o. Sbio, beth sy'n gweithio? Dydy o'm yn straight, dydy o'm yn iawn. Sydd? Neu, mae'n lava yn god o fod yn flat iawn. Beth da ni'n neud o? Iawn, da ni angen neud o. Ie, mae'n 5 munud yn efo. Iawn, ta. Bucket. Ti'n gallu weld fireworks yn hawen? Dwi'n ffeindio nhw'n hen. Dwi'n ffeindio nhw'n hen. Cool. Ac dwi'n meddwl dwi'n gwybod lle ti. Yno? Yes! Dwi'n neud o iawn. Be, ti wedi? Iawn, dwi'n neud o. A rwan dwi angen fynd yn nhw. O, mor ti'n... 35, edrych i'n lawer. Edrych i'n lawer. Edrych. Ella... Di byd. O, troi round, troi round. Dwi angen neud hwn sydyn. Na, troi round, dwi'n trio ffeindio chdi. Sydyn! Dwi wedi troi round. Just fflio yn i'n lawer. A just troi round pob ffôn. Edrych i'n lawer. Diolch Tyna? Lle ti? Yma. Yn dod I chdi. Lle oed ti? Troi round. Troi ti? O, dwi'n fyma. O na, ti angen fynd I lle arall. Os di pwmpio? Na? Do. Nw sa fi. Na, do. Laia. O, nes I weld fi, Lle? Oce, neud beth chdi iawn. Dwi di lladd mochyn. Lle o chdi? Nes I weld chdi do. O'n I'm yn gwybod lle. Na. Dwi eisiau mynd I wneud hyn a trio chwilio am be o'n i'n trio ffeindio. Be di hwn?
Hwn. Be? Mae'n neud hynna? Mae fi ddim yn chael... O. Sut dwi'n fel yn fi... Ia, mae hyn ddim yn gweithio rhan. Dwi'n angen neud hyn. Na, dwi'n angen crafting table. Dwi wedi neud hwnna'n cywir. Lle mae o ta? Ei, pan mae... Crafting table. Na. Ia, mae... Dwi'n gesio mae ddim yn gweithio. Decorations, dio. Be? Pan mae hwn ddim yn gweithio? Wyt ti'n gwybod x1cwl? Dydy o'n fflat yn yw e. Ti ddim di Un neud o'n... ffordd mynd i gael bod. Ti isio fi i dangos? Ia, disgwyl am eiliad. Wel, dwi'n gwybod lle ti. O, dwi'n mwyn ti eto. Lle mae'n crafting table, ta? Be? Ocelot oedd hwnna? Na, jyst oedd o. O, skeleton, sbio hyn! O ie, nes i weld o. O, nes y marw. Iawn, so lle mae'n dau... Lle mae'n crafting table? Dwi'n gwybod lle mae'n crafting table. Yma di off, I know. Yn defnyddio fo. Ydy hyn yn oce? Sut dwi'n neud o'n ddu? Iawn, dwi'n gesio mae hyn yn ddim yn gweithio. Oedd o i fod i gweithio, ond oedd o ddim yn gweithio. So, mae hynna'n peth drwg. Iawn. O, dwi'n gwybod. Ew, dim fi oedd hwnna. Ie, chdi oedd o. Naci. Ie, chdi oedd o. Wel, ti'n bod... O na, dwi angen aros yma. Lle ni di hwn? Cyn rhywbeth arall dwi ddim meinio. O, lle mae o? Yn anodd ffeindio pethau dy. Dim gallu ffeindio o. Yma di o? Na. Dwi'n hawdd i torri. Dwi'n gwybod. O, dwi wedi ffeindio burger. Dwi wedi ffidio gola! Dwi wedi ffeindio burger. Mae'n edrych yn neis. Ww, be sy'n bod dim yn fydd ar tan? Na. O, dwi'n gwybod. Dwi'n angen y portal. Ydy hwn? O, lle mae o? Dwi jyst angen... Dwi wedi meddwl. O, na, ddim hwnna di o. Lle mae o? Na. Iawn. Pwy sy'n cerio gael creative? Iawn, na. O, ia. Go, dwi gael. Ti wedi gael be? Hyn. Iawn, be dwi angen neud? Lava bucket. No, sy'n gael hwnna. Roed hwnna yn lle. Hwnna gael wedi fyna. Roed hwnna Oh my gosh. Nes i just neud wither. Sut ti'n neud hwnna? Pan nes i. O, dwi yn ni. Awesome. Fynd yn erbyn o. Iawn, dim gwybod lle dwi. Ia, dwi eisiau gallu weld y wizard. Dwi'n meddwl da ni dygothan am hwn ag... Nawn ni weld chi tro nesaf. Ta-ta!